Os yw'r awydd wedi codi arnoch chi o'r diwedd i difu pethau i fita yn yr ardd, ble chi wedi bod yr o'ch amser hyn? Ond y newyddion da yw bod dim rhaid i chi aros tan y Gwanwyn cyn dechrau, achos mae ymbell i beth fedrwch chi hau neu phlannu nawr, mor hwyr â hyn yn y flwyddyn. I ddechrau, wy'n mynd i blannu setiau winwns. Nawr, fel arfer, mae rhain yn cael eu plannu yn hwyr ym mis Mawrth a thrwy Ebrill, ac yna'n dod yn barod i gael eu codi diwedd Awst ac yn ystod mis Medi. Wedi cael eu sychu'n dda a'i storo'n iawn, na nhw gadw drwy'r gia a'r Gwanwyn, lan i ddechrau'r haf ganlynol. Ond mae rhai mathau fel rhain wedi cael eu datblygu i fod yn addas i blannu yn yr Hydref, gwrthsefyll tywydd garw y gia, ac yna tifu'n gyflym yn y Gwanwyn i ddod yn barod i gael eu cynaeafu ym mis Mehefin a Gorffennaf. A felly cau y bwlch yna rhwng gorffen bita winwns llynedd a dechrau ar glwd newydd yr Hydref. Plannwch nhw yn y ffordd arferol. 6 modfedd ar wahân, gyda just blaen bob bylb yn y golwg uwchben wyneb y pridd. Nawr, y perygl mawr iddyn nhw dros y gia yw pydru mewn tir dwrlawn. Felly, os yw'ch pridd chi yn drwm ac yn gleuog, wel, efallai bod e ddim yn syniad da i geisio tifu'r mathau hyn. Nawr, mae'r pridd sydd gyda fi yma o strwythur da, a wi hefyd wedi fforco compost mewn iddo. Felly, ddyle ddim fod yna broblem o bydru. Un pwynt arall, dyw'r setiau sy'n addas i gael eu plannu nawr ddim yn cadw'n dda, dim fwy na cwpl o wythnosau ar ôl cael eu cynaeafu. Ond mae rhain, Red Cross, yn cadw lan i 3 mis. Felly, perffaith i gau y bwlch yna. Peth arall sydd gyda fi blannu heddi yw garlleg. Nawr, mae'r hen ddywediad yn gweud i blannu rhain ar y diwrnod bura o'r flwyddyn mwyn cynaeafu ar y diwrnod hira. Wrth gwrs, sdim rhaid aros tan y diwrnod bura, ond mae yn talu'r ffordd i blannu dros yr wythnosau nesaf yn hytrach na yn y Gwanwyn. Achos bod angen profi cyfnod o'r rhewchyd ar y planhigion i ddatblygu bylbiau sydd wedi rhannu mewn i ewinedd neu cloves unigol, sy'n fwy cyfleus i ddefnyddio wrth goginio, yn hytrach na un bylb solid fel hwn. Ar ôl gwahanu y bylbiau mewn i'w darnau unigol, rhowch nhw eto 6 modfedd ar wahân, ond yn wahanol i'r setiau winwns, plannwch y darnau garlleg yn ddwfwn, gyda blaen bob un, hynny yw y pen pigfain, modfedd o dan wyneb y pridd. Ac yn ola, mae gyda fi hadau ffa i hau, a'r math aqua dwls siore i hau yn yr Hydref, gan bod y planhigion hyn yn gallu gwrthsefyll tywydd y gia yn well. Haiwch yr hadau 8 modfedd ar wahân mewn 2 res, ac i ddyfnder o 2 fodfedd. Mae 2 fantes o hau rein yn yr Hydref, dros hau mathau eraill yn y Gwanwyn. Neith rhain ddod yn barod i gael ei bita'n gynharach, wrth gwrs, ond hefyd holl bwysig gan bod nhw'n mynd i aeddfedu diwedd Mai a dechrau Mehefin, na nhw osgoi i gael ei heintio gan y pla y cler bach du, Black Fly.